Tshi livhuwa dzinyimbo na muṱangano wa vhaswa. Haleluya. Kha ri vhale Daniel chapter 3. A vhale from verse 16. From verse 16. Verse 16. Sadaraka na Mesaka na Abednego vha fhindula vha vhudza khosi Nebukadinetsara vha ri, A ri tshee na na ḽa u fhindula ḽeneḽo ḽe wa amba. Ha itwa zwenezwo, hone Mudzimu washu ane ra mu ra mu rerela u ḓo kona u ri lamulela ṋanḓoni i dugaho mulilo na u ri lamulela zwanḓani zwau thovhele. Hone a sa ri lamulela, ri vhudza henewe thovhele ri ri midzimu yau a ri i gwadameli, itsho tshifanyiso tsha musuku tshe wa tshi imisa a ri tshi lozwi. Nebukadnetsara a tou vha vutshela nga vhuhali, tshifhaṱuwo tshawe tsha tou shandukela Sadaraka na Mesaka na Abednego. A mbo ḓi laedza ri ṋanḓo i vhasedzwe i fhire ya misi miṅwe kaṱanu na kavhili. A mbo vhudza vhanna vhone vha maanḓa kha vhadzia vha mmbi vhawe, a ri vha vhofhe Sadaraka na Mesaka na Abednego uri vha vha uri vha vha yo vha kudza ṋanḓoni ya mulilo u dugaho. Avho vhanna vha vho vhofhiwa vhe na dzinguvho dzavho na khanzu dzavho na miṅadzi na zwoṱhe zwe vha vha vho ambara, vha mbo kudzwa ṋanḓoni ya mulilo. Zwino ngauri vho vha vho ita zwe khosi ya amba, vha vha vhasedza mulilo wa mbo vhulaha avho vhanna vhe vha isa Sadaraka na Mesaka na Abednego ṋanḓoni. Vhone vhuraru havho Sadaraka, Mesaka na Abednego vha mbo wela ṋanḓoni vho vhofhwa. Khosi ya mbo kanuka ya ṱavhanya u takuwa ya vhudzisa magota ayo ya ri, Naa ro ngo vhofha vhanna vhararu ra vha kudza muliloni? Vhone vha ri, Vho vha vhe vhararu, thovhele. Khosi ya ri, Khe ndi khou vhona vhanna vhaṋa vhane vha khou tshimbila muliloni vha songo vhofha. Mulilo u sa vha iti tshithu, wa vhuṋa ene u nga ndi mukololo wa vhadzimu. Nebukadnetsara a mbo sendela muliloni wa ṋanḓo ya mulilo u dugaho a ri, Sadaraka, Misaka na Abednego, inwi vhaḓinḓa vha Mudzimu wa ṱaḓulu, ibvani afho ni ḓe fhano! Sadaraka na Misaka na Abednego vha mbo bva fhaḽa muliloni. Vhavhusi na vhakoma na dzinduna na magota a musanda e a vha o kuvhangana zwino vha vhona vhanna vhaḽa Vhaḽa kha mivhili yavho mulilo u songo vha ita tshithu, mavhudzi avho a songo vhavhiwa, dzinguvho dzavho dzo vha dzi songo swa, na munukho wa mulilo vho vha vho vha vhe si na vhe si na. Nebukhadnetsara a mbo ri, Nga hu khoḓiwe Mudzimu wa Sadaraka na Mesaka na Abednego nga u vha ruma muruṅwa wawe a lamulela vhaḓinḓa vhawe vhe vha fulufhela ene. Amen. Vha hana mulayo wa khosi, vha kumedza vhutshilo havho nga u vha si tende u losha muṅwe mudzimu a sa vha Mudzimu wavho. Zwino mulayo wanga ngoyu. Amen. Hai, yo fhela. Amen. Haleluya. Vhaevangeli vha ri gudisa tshifhinga tshoṱhe uri ri fanela u bvumela ipfi ḽa Mudzimu nga amen. Haleluya. Kha vhale verse 28 ri bvumele nga amen. Verse 28. Nebukadnetsara a mbo ri, Nga hu khoḓiwe Mudzimu wa Sadaraka na Mesaka na Abednego nga u a ruma muruṅwa wawe a lamulela vhaḓinḓa vhawe vhe vha fulufhela ene. Amen. Vha hana mulayo wa khosi vha kumedza vhutshilo havho nga u vha si tende u losha mudzimu muṅwe mudzimu a sa vha Mudzimu wavho. Amen. Ri khou livhuwa u vhalwa ipfi ḽa Mudzimu. Ri khou pfa hafha nga vhaṱhannga vhararu vhe vha imela dzina ḽa Mudzimu nga tshikhathi tshe tsha vha tshi khou konḓa nga maanḓa. Ri zwi humbula uri ho vha hu sa khou tou pfi hu khou gwadamiwa Mabvuka fhedzi kana Venḓa fhedzi, hu khou gwadamiwa shango ḽoṱhe. Haleluya. Ho vha hu tshi khou gwadamiwa shango ḽoṱhe. Mana kha shango ḽoṱhe ha ima vhaṱhannga vhararu. Haleluya. Vho imela dzina heḽi ḽa Mudzimu. Vhuraru havho ndi a tenda vha vho imela Mudzimu Murwa na Mudzimu Khotsi na Muya Mukhethwa, ngauri vhuraru ha Mudzimu u tshimbila nga u ralo. Mara vhaṱhannga avha vha vho nangiwa nga Daniele, o vha recommenda uri havha vhaṱhannga avha vha nga vha dzi ministers of affairs kha shango kha province ya Babiloni. Haleluya. Ro zwi pfa matsheloni vhaṱhannga vha tshi khou ima vha tshi hanedza vha tshi ri hai zwiṅwe zwoṱhe ri nga ita muhali, mara u gwadama ra rabela tshifanyiso a si zwone zwe ra funzwa zwone. Haleluya. Na musi u woṱhe ṅwananga, kana a tou pfi gwadama u ite mini, u songo tenda u gwadamela Mudzimu ane u si muḓivhe. Gwadamela Mudzimu we wa funḓedzwa kha ivangeli, ngauri tsho rali tshikhathi tsho vhifha vhazalwane, hu na ivangeli nnzhi dzi no ḓo ima, dziṅwe dzone dza pfala dzi tshi nga zwi a pfala, zwi a pfala u tonga vhakala ndi kale mani a vha khou ṱoḓa u shanduka na tshifhinga. Mathina Mudzimu wa shanduki na tshifhinga, ndi ene wa mulovha na ṋamusi na lini na lini. Ra mu rabela nga kurabelele kwa mulovha, ri khou mu rabela ṋamusi na lini na lini, u ḓo ri pfa. Haleluya. Songo shandukela Mudzimu. Vhaṱhannga vho vha vha na opportunity tsha uri a ri vha fhedzi kha shango ḽoṱhe, a vhanna vhashu kha ri litshe mani, kha ri songo gwadama hafhu hu si na no khou ri vhona, hafhu ri nga tshashu fhedzi, hafhu ri khou tou gwadama lwolu luthihi fhedzi, lwolu luthihi fhedzi u tshi tou gwadama zwa Mudzimu zwo ṱuwa. Haleluya. A u nga lindeli u tshi thoma wa tshinya shango ḽoṱhe kana wa thoma u gwadama lunzhi, lwolo luthihi fhedzi u tshi gwadama a u tsha ḓo dovha wa gwadama luṅwe, ḓo dzulela u gwadamela Mudzimu isili. Arali u tshi khou dinwa nga muya wa vhasidzana u ḓo dzula wa gwadamela, u tshi dinwa nga muya wa vhaṱhannga u ḓo dzula wa gwadamela, u tshi dinwa nga mishonga u ḓo dzula u gwadamela, nge wa gwadama luthihi fhedzi. Mara ima u khwaṱhe uri naho ndi muthihi, naho ndi ndoṱhe kha shango ḽa hashu, naho ndi ndoṱhe kha muṱa wa hashu. Haleluya. Evangeli ndi ḓo imela. Vhangana vha vha ri ha muṱhannga ndi tshiḓela, mara kha ndi vhe tshiḓela ndi tshi khou ḓivha zwine nda khou ita. Haleluya. U sa imela evangeli zwi vhulaya lushaka lunzhi. Arali avha vhaṱhannga vha si imele Mudzimu wavho, Khosi Nebukadnetsara Mudzimu wa Israele a sa ḓo mu vhona. Wo ḓa u woṱhe afha khamusi vhabebi vhau a vha vha evangelini, lushaka lwa hau a lu we evangelini, mara ṅwananga arali wa nga fara luvhone wa konḓelela tshikhathinyana, wa konḓelela. Haleluya. Lushaka lwa hau lu ḓo zwi vhona zwo ri ni tshi ṱoḓa Mudzimu yani kha uḽa musidzana, ni tshi ṱoḓa Mudzimu yani kha uḽa muṱhannga. Vha ḓo amba na iwe na musi u ṅwana, vha u vhudza mafhungo a songo u fanelaho, mara o u fanela ngauri kha iwe u na Mudzimu muhulwane. Haleluya. Ri na Mudzimu a no mangadza, ri na Mudzimu wa zwimangadzo. Vhaṱhannga uri vha tshi dzhena muliloni vha ri kha ri a vhidze maanḓa a Mudzimu musi musi ro swika riṋe ri ḓo weliswa thabelo. Tonga ndi a vha vhona vho farana nga zwanḓa vha tshi khou rabela vhaṱhannga vha tshi ri thabelo ri fhumudze. Mulilo u tshi khou engedzwa upfhi wo engedzwa 7 times. Hangei ndi Tshidzivhe muṅwe munna o ima nga Sunday school a vhudzisa a ri why iyi nomboro ya 7 i tshi dovholola Bivhilini. Muṅwe muzalwane a mbo ḓi mu vhudzi a mbo ḓi mu fhindula a ri 7 phanḓa Mudzimu i amba perfect. A u khou ṱoḓea mulilo wo fhelelaho. 7 phanḓa Mudzimu i amba u fhelela. Kha 7 ho tou nambiwa 7 zwi amba complete. Mulilo u tshi engedzwa 7 times zwa zwi khou amba uri zwo fhelela. Vha khou lingwa nga mulilo wo fhelelaho. Mara u mulilo havha vha no khou vha sedza na wone wo mbo ḓi vha fhisa. Mara sala vhaṱhannga vhararu vha tshi ri ḓo weliswa nga thabelo, ri ḓo weliswa nga thabelo. Vha farelela kha thabelo. Na vhaṱhannga vha ri vhana vha Mudzimu. Fanela u ḓiḓivha ṅwana mia, fanela u ḓiḓivha uri khendi shango nnyi. Nyelelo ya Sunday school uri ya ya Vhaefesa zwino inwi ni vha nga Mudzimu, ni vhafunwa, ambarani ya u ḓiṱukufhadza na u sa fhela mbilu. U fanela u ḓiḓivha uri nṋe ndi nnyi. Songo tshimbila u tshi nga u ḓiḓivhi ṅwana mnyana, hu tshi dzhenwa nga hafha na iwe u khou ya, hu tshi funa maḓikiṱa nga hafha na iwe u khou ya, vha tshi khou gumbasa maḓikiṱa iwe u khou gwadama nga magona. Khosisela Mudzimu wa Israele uri na nṋe ndi lwele Mudzimu washu, ndi iwe ane wa ḓo nlwela. Haleluya. Fanela u ḓivha Mudzimu ane ra khou mu rabela. Vho Sengwayo vho mu ḓivha Mudzimu vha khou mu rabela, vha bva hayani hu tshi khou diwa tshigubu, Mudzimu wo vha vhidza. Vho Sivhanda vho mu ḓivha Mudzimu wa vha khou mu rabela. Haleluya. Vhana vhe vha vha tshi lila miṱodzi, ndi a zwi funa na nṋe mani uri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ri vhonane ro no vha phanḓa, zwi songo vha zwo fhelela hafha, zwa nga u tou vhona vhaṅwe vha khwine, nga u tou vhona vhaṅwe vha no kona u amba. Hai vho mianga, a songo ri ra kona u ambesa ro ima hafha pfa ri tshi ofha. A no khou amba ndi Mudzimu, ndi Mudzimu wa vha nangaho, ndi Mudzimu wa vha vhidzaho. Mara zwi ḓo nanga nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha mani. Ee, ri na vhaswa ro fhelela ri tshi khou dzhena muḓini wa Mudzimu ro weliswa nga thabelo. Muswa u fanela u vha muthu wa rabela, muswa u fanela u vha muthu wo ḓidzima zwiḽiwa, songo vha muthu muswa wo ḽa ḓuvha na ḓuvha. Fanela u ita u tshi ḓidzima zwiḽiwa, wa ḓidzima miḓifho ya shango, songo vha muswa wo ḓivha TV u fhira Mudzimu mani. Ndi a ḓivha na vhaswa ngei nnḓa vhane heyi Bivhili u i ḓivha u bva kha Genesis u swika kha Nzumbululo. Ende arali u songo khwaṱha zwavhuḓi a nga u xedza na u xedza. Muswa u fanela u vha muṱhannga na musidzana no vhala Bivhili. Nkala vho amba tshiṅwe tshithu hafha nda tshi pfa uri ri fanela ita ri tshi dzula fhasi mani nga dzi round table ri khou amba zwa Mudzimu. Ri fanela u ḓifhelwa nga heyi family. Ri fanela u ḓifhelwa, ri vha vhale ri vha pfesese zwavhuḓi havha vho Shadraka na vho Mishaka na vho Abednego, ri vha pfesese zwavhuḓi vho Elia vhe vha imisa mvula ya sine vha dovha vha i rabela uri kha ine yana. Bivhili i tshi amba iri vha vha na mbilu dzi no nga dzashu. Tshipfi vha vha na mbilu dzi no nga dzashu ndi ngori a hu sina zwiṅwe zwa special khavho. Vhasadzi vha vha hone vhane vha tshi nga gidima na vhasadzi, zwa shango zwashu hone zwine vha tshi nga gidima nazwo, mara vhananga vhananga u tevhela Mudzimu, vhananga u imela Mudzimu kha shango ḽi sa imelei mani. U tshila kha shango ḽi no konḓa vho mianga, ḽine vhanzhi vha ḓo bva vha tshi vhulawa vha tshi khou vhulaelwa heḽi dzina. Haleluya. Heḽi dzina heḽi ḽi a u vhengisa. Arali vhathu vha sa u vhengi zwavhuḓi nga heḽi dzina, hu na sa something tshine vha khou tshi funa kha iwe. Heḽi dzina wa ḽi fara zwavhuḓi, na lushaka lwau a lu nga u funi, a vha nga u pfesesi zwavhuḓi, na shango a ḽi nga u pfesesi zwavhuḓi nga heḽi dzina heḽi. Vhaapostola vha tshi vhuya vha vhulawa lwo vhavha, vha vha tshi khou vhulelwa heḽi dzina heḽi. Vhanzhi ri tshi vha vhala afha ipfini ḽa Mudzimu, ngauri heyi ya Tshivenḓa i ri ho vhonala mukololo wa Mudzimu, mara ya Tshikhuwa i ri the Son of God, Murwa wa Mudzimu, ndi ene we a vhonala wa vhuṋa kha avha vhaṱhannga. Ho vhonala munna nga tshikhathi tshe a vha tshi sa thu swika uri a vhonale, mara a vhonala ngori u a pfanga na vhavhili na vhararu nga dzina ḽawe ya bvelela. Haleluya. Vhaṱhannga vha ri poso ri nayo mani, ro vheiwa upfi ri lange ḽa Babiloni, mara hezwo a zwi nga ri dzivisei uri ri gwadame tshifanyiso. Ha vha nga namba vha dzhia poso mani, vha nga namba vha dzhia zwoṱhe arali hu na dzinnḓu ngori ro no vha vha nṱha kha vha dzhie, mara tshifanyiso a ri nga tshi gwadameli. Haleluya. Iwe kha ḓi luvhela vhathu vha shango. Vhaṅwe u kha ḓi hu kha ḓi itwa na dzi bribe nga muzalwane, wa ḓa wa amba vhuṱanzi wa ri ndo wana mushumo, Mudzimu o mpha mushumo, wo bvisa bribe. A si wa Mudzimu mushumo uyo. Fanela u rabela u sedzuluse zwavhuḓi ṅwana muyanga. Zwa Mudzimu zwi ḓa zwo tou ralo, hu si na tshiṅwe tshe wa bvisa nga nṱha. Fanela u thoma u litsha u zwifhela Mudzimu mani. Vhanna vha ita zwithu na Sathane vha ḓa vha tshi amba fulufhelo, o tou sala nga zwiḽiwa nyana zwo ri a ḽe na vhana vhawe vha fe. A bvelela muporofita, muporofita a mu vhudzisa uri wo fara mini tshanḓani na. Haleluya. Iwe u na mashudu, khamusi mufumakadzi dzina ḽa Jesu o vha sa ḽi ḓivhi. O vha tshi tou muporofita, mara ṅwana ngo na dzina ḽa Jesu. U na dzina ḽa Jesu u ḓo kunda zwoṱhe. Haleluya. Ambayo kuleshe ameni ra ebameni lempo baya kusiba baya kusini isa uyasho uyasho umba From verse 19. Arali tshivhi tsho shanduka tsha bvisa na maho man. Iwe songo ofhisa hezwo. Sathane a nga shanduka itisa hani? Zwi songo ofhisa. Zwoṱhe ya nyito yo ri Shadraka na Mishaka na Abednego vha sa rende. Mara vhaṱhannga vha vha vho ḓala. Vha vho ḓala ngori vha vha tshi rabela. Nga to Jesu a tshi ri dzulani ni tshi rabela ni sa neti. Ngauri arali u tshi rabela u sa neti u ḓo kunda ṅwana mia. Mara arali u sa rabeli zwoṱhe zwi no ḓo ḓa milingo i ḓo wisa. U tshi ḓa u no ḓo wisa. Sathane a tshi vuwa nga hafha a wisa. Wa ḓi tshimbila na riṋe wo wa. Mara arali u tshi rabela U na heḽi dzina nangwe Sathane a itisa hani. Thiri muimbi uri dzinyemulo dzi tshi duga, mara ndi naye Yesu, ndi naye Yesu, zwo lingana. Haleluya. Ndi muthu o tendaho muphulusi wa mutenda Jesu mwana wa miyanga. David ori Jehova ni mulisa wanga, a thi ofhi tshithu. U mpha zwiḽiwa maswina anga o lavhelesa, u ḓo u fha zwiḽiwa maswina o lavhelesa, u ḓo u lisa a u isa havhuḓi arali wa tenda u liswa nga Mudzimu. Arali avha vhaṱhannga vha ite zwavho, Mudzimu a sa ḓo vhonala, mara vha fulufhela, fulufhela Yehova u ite zwivhuya, yone shango ḽi tshi ḓo vha hayani ha mulalo. Ndi fhelwa nga Yehova ṅwananya, ndi fhelwa nga dzimvuselelo. Naho u tshi pfi u khou ima gai, tevhela, naho u sina tshelede, tevhela, u ḓifhelwe nga zwa Mudzimu. Ḓo mu vhona Mudzimu a tshi bvelela. A ri ndo u vhudza iwe Sara, ndo u vhudza iwe Isaka, uri ngelekanyo dzanga si ḓo u vhaisa ṅwananga, ndi ḓo uri u vhe na vhumatshelo na fulufhelo. Haleluya. Ndi khou amba nga Mudzimu ane ra mu ḓivha, ndi khou amba Mudzimu ane ra mu fulufhela, ndi khou amba Mudzimu we ra mu themba. Pfi David o mu fulufhela a kha ḓi vha muṱhannga muṱuku, lushaka lwa Isiraele lwo hanganea. Hu na muṱhannga wa mushonda o ima a dada kha lushaka lwa hawe, mara muṱhannga a doba na thongwana ṱhanu dzo imela ntho ṱhanu dza Jesu. A zwi na ndavha uri mungafhani ma, nangwe u muṱuku u nga ima wa lwela lushaka lwau ṅwananga, u nga ima wa vhidzela Jesu wa ri na khotsi anga vhathu rembuluwa, mara nṋe nda u ḓivha Jesu vha ḓo ḓa, na mme anga vhathu rembuluwa, mara nṋe nda u ḓivha Jesu vha ḓo ḓa. Hashu na vhushai, mara ngauri nṋe ndi ḓivha iwe Jesu. A thi ḓivhi munna, a thi ḓivhi mufumakadzi, wo ndzhia ndo rali, ndo ḓa ndi ndoṱhe, ndi ḓo ṱuwa ndo rali. Haleluya. Fanela u rabela thabelo dza muthu o fulufhelaho Mudzimu, songo rabela u tshi ofha. Haleluya. Kha tsenayo verse 20. Verse 20. A mu vhudza vhanna vhone vha maanḓa kha vhadzia-vhuvhi vhawe, a ri vha vhofhe Sadaraka na Mesaka na Abednego uri vha yo kudzwa ṋanḓoni ya mulilo u dugaho. Avho vhanna vha mbo vhofhiwa vhe na dzinguvho dzavho na khanzu dzavho na miṅadzi na zwoṱhe zwe vha vha vho ambara, vha mbo kudzwa ṋanḓoni ya mulilo. 23. Verse 23. Vhone vhanga vhuraru havho Sadaraka na Mesaka na Abednego vha mbo wela ṋanḓoni vho vhofhwa. Khosi ya mbo kanuka ya ṱavhanya u takuwa ya vhudzisa magota ayo ya ri, Naa ro no vhofha vhanna vhararu ra vha kudza muliloni? Vhone vha ri, Vho vha vhe vhararu thovhele. Khosi ya ri, Khe ndi khou vhona vhanna vhaṋa vhane vha khou tshimbila muliloni vha songo vhofhwa, mulilo u sa vha iti tshithu, wa vhuṋa ene u nga ndi mukololo wa vhadzimu. Haleluya. Hu pfi khosi yo vha yone yo thoma u kanuka uri naa ri ngo dzhenisa vhaṱhannga vhararu hafha nga ngomu na. Haleluya. Ngori khosi ya yo no vhona zwiṅwe zwithu, ho vha no vhona munna wa vhuṋa o bvelela. Haleluya. Ya thoma u vhudzisa uri naa ri ngo dzhenisa vhaṱhannga vhararu hafha na. Vhaḽa vhanna vha ri ro dzhenisa vhararu thovhela. A ri ndi ngani ndi tshi khou nga ndi khou vhona muṅwe wa vhuṋa na? Nahone u tonga ndi mukololo wa vhadzimu, ngauri ene u ḓivha vhadzimu uri ndi mukololo wa vhadzimu. Masina ndi ene mukololo wa Mudzimu, Mudzimu wa kale na kale. Haleluya. Wa vhe hone tsha kale na kale, we a sika zwoṱhe tsha kale na kale. Khosi Nebukadnetsara o thoma u ene ṱhanzi yo mu vhona, uri arali khosi Nebukadnetsara a mu vhona shango ḽoṱhe na ḽone ḽi ḓo zwi ḓivha ngauri heyo na muṅwe mudzimu mani a no nga ni mukololo vhukati ha vhadzimu. Ndi ngoho ndi mukololo vhukati ha vhadzimu, ngori o kunda o munna, o kunda thandani ya tshifhambano. Hu pfi Mudzimu o no mu vusa vhafuni, nge a kunda thandani ya tshifhambano, hu pfi a ṋewa dzina ḽi re nṱha ha madzina oṱhe. Ndi ḽeneḽo dzina ḽine ra vha ḽi vhidzela nga ano masiari. Lugisai mbilu ya ṅwana muyanga. A thi ḓivhi zwa uri tshine wa khou lila ndi tshifhio, mara wo dzula hanefho vhudzai Mudzimu uri Mudzimu wanga ndi kale ndi khou lila tshigede, ndo vha ndi tshi u rabela ndi sa u ḓivhi zwavhuḓi, mara ndi khou vhona Mudzimu wanga, ndi ḓo u imela kha lushaka lwa hashu, ndi ḓo u imela tshikoloni tsha hashu, ndi ḓo u imela na haningei yunivesithi, ndi ḓo u imela. khou tshilila phanḓa. Arali mu vhidza zwavhuḓi ri ḓo mu vhona nga masiari. Haleluya. Vhafunzi vho kutama vha tshi amba vha ri hu na vhanna vhane ro dzula ngo rali sevisini vha ya bvelela. Kanzhi vha bvelela vho fara dzi suitcase. Vhaṅwe vha bvelela ngo ḽa muṋango wa ngei murahu. Vhaṅwe vha bvelela ngo ho muṋango wa hafha. Vha ḓa vho fara phaṱhutshedzo ya nnyi na nnyi. Tshine wa khou tshilila ṅwana muṋango ya ṱuwa wo tshi fara. Haleluya. Ndi a humbula tshiṅwe tshikhathi tshumelo yo i tshi khou tshumelwa sa zwenezwi. Heḽo ḓuvha vha khou tshumelwa nga tshanḓa. Isaya tshambo u ḓo hu na tshanḓa tshe tsha bviswa nga Mudzimu tshine tsha ḓo vhonala woṱhe hune shango ḽa yo guma hone. Vha ḓo enda ri khou imba, ndi khou khuthadza vhaṅwe vha khou rabela. Nda tshi vhona tshanḓa tshi tshi khou dzhena nḓuni ya Mudzimu tshi tshi khou bva ngei murahu. Haleluya. Nda tshi vhona tshi tshi dzhena tshiḽa tshanḓa tshi tshi ḓa tshi tshi kwama vhathu vhoṱhe vho gwadama vha no khou rabela. Vha ḓa nda sokou thoma u tema ḽo ḓuvha. Nda sokou thoma u tema. Muya wa Mudzimu wa shuluwa. Mathina nṋe ndi khou vhona tshiṅwe tshanḓa tshi no khou dzhena. Ṅwana muya nda khou vhudza. Arali hu na tshithu tshine wa khou ṱoḓa phanḓa Mudzimu nga ano masiari, na muṅwe munna ane a nga bvelela nga ano masiari. Haleluya. Na muṅwe munna ane a nga ḓa a u fhumudza kha tshililo tshine wa vha natsho. U nga vha u khou ṱoḓa ṅwana, zwi nga vha zwi sa tou tshimbila muṱani, muṱa wau a wo ngo luga, vhana vhau khamusi vha ya penga, vha khou fhela mahalwani, vha khou fhela nga dzinyaupe, mara ṋamusi u nga vha vhidzelela phanḓa ha hoyu Jesu. Uri Jesu wanga na vhananga kha vha wanale kha holu lushaka. Ngauri hu khou takuwa luṅwe lushaka lune holu lushaka lu no khou takuswa nga vha mukalaha. Ndi luṅwe lushaka lune na ḓo lu vhona lu khou gidima na shango ḽoṱhe. Ndi amba tshi ri ḓiileleni ni ilele na vhana vhaṋu. Ndi ilela vhana vha uri vha vhe kha holu lushaka. Haleluya. U nga mu vhona Jesu nga ano masiari. Yesu ndi dzina.